tudu algen pa konpartilha es live li. N resebe es mensajen li, N kria pará di fazeba live. N resebe es mensajen li di korpu di mininu ki dizaparese dentu di ospital Agostinho Neto, ki é Universidadi Agostinho Neto, na Praia, ki é un koiza gravizísimu. N ka sa ta papia inda, N sa poi pa nhos nhos odja. Mininu jémiu prematuru nase, minininha móre, dispôs pais intera minina, dispôs kel otu fika na ospital poi prematuru, móre, móre i pai nen mai ka sabe na undi ki korpu sta i korpu dizaparese i so un prublema. Será ki sa ta bendedu órgons di mininu? Kual é razon? Nu odja es entrevista, ok? Tudu mundu konpartilha pa tudu mundu. Tudu mundu pamodi Kabu Verdi é di nos. Kel notísia ki sai gosi li, ki mos manda-m, e fla-m ki Alexa, bo é voz, voz di povu. Nton papia, ok? Nu odja, djentis. Djentis, nu odja es entrevista. Kau feio. Familiares denunciam caso de desaparecimento do corpo de um bebê no Hospital Universitário Agostinho Neto. Segundo avançaram, o bebê morreu na noite desta terça-feira, 24 de setembro, e o corpo desapareceu logo de seguida. Angústia, dor e desespero são os sentimentos que Maria Tavares tem estado a carregar nos últimos dias após a morte e o desaparecimento do corpo do pequeno Vítor Yanilson. Esta mãe conta que no passado dia 15 de julho do ano em curso, deu entrada nos serviços de urgência do Hospital Agostinho Neto, dando à luz a duas crianças prematuras. A mesma conta que a menina veio a falecer no dia seguinte, mas o menino resistiu, acabando por morrer esta terça-feira, dois meses depois. Segundo relata, o corpo do menino está desaparecido até agora no Hospital Agostinho Neto. Nhos obi. Nu para. Mininu prematuru, korpu dja dizaparese dentu di ospital. Korpu dja dizaparese. Ma el ta ben fla-u mo ki korpu dizaparese. É ka mi ki sta ben fla nhos nau. Korpu dizaparese. Na kabesa di kenha ki na un ospital un mudjer ta bai grávida, ta ba ten fidju, mininu ta nase prematuru i korpu ta dizaparese. É ka kokaína, é ka pistola, é ka dinheru. É korpu di un mininu ki dja móre. Kual é razon? Nu kontinua, ok? Bai pa hospital sem karega mininu txiga di odja mininu ma nu bai es anu é so pa i otu dia pa nu bai toma i kel otu dia ki é 25 pa nu bai pa nu bai toma i papel di di interu tudu kantu ki nu bai pa toma mininu ka ten mininu ami n panha fidju pa interu. Modi ki un ospital, un instituison di stadu, A Modi ki un ospital, un instituison di Stadu di Kabu Verdi, ta dizaparese korpu di mininu dentru di ospital? Na Son Visenti tanben, nha vizinhu mora. Dja dja es manda mas un notísia gosi li, ami N fika mo tilivizon, mas un algen manda notísia gosi li ki se vizinhu dja more gosi li. Gosi li notísia dja entra-m. Ami dja N fronta ku notísia. Dja N mi N ka sta pagadu, acho ki nhos ten ki kumesa. N ten ki kume, nhos atxa kuma N devi kria un kadeia di ten? Bu ka ta lenbra di Soares di Moinho? N konxe sin, ma dexa, N ka pode ben mistura live gosi li. Gosi li algen dja more, gosi li, gosi li. Ma nu kontinua na kel-li. N ten ki ben faze un trabadju más profundu. N ten ki djobe un ekipa pa nu trabadja, pa nhos kontribui ku dinheru, pa informason, ok? Nu odja. Mininu móre déntu di ospital. Mudjer ta ba toma mininu, ka ten mininu. Akili ki mundu ki nu sta nel? Nhos risponde-m. Kel-la é ki mundu ki stadu nel. Ki un mininu ta móre na ospital, ki ospital é un lugar suguru, mai ta ba toma mininu, mininu ka sta na ospital. Agó nu ata odja ki da notísia sin, óra ki bu móre pa es fla tanbê. No, agó N sta da notísia sin. No, gentis, nu odja, nu ata odja. Nu ata odja, ok? Nu ata odja es notísia li pamodi Es entrevista. Nhos oia di inísiu, pa ken ki entra gosi li. Familiares denunciam caso de desaparecimento do corpo de um bebê no Hospital Universitário Agostinho Neto. Segundo avançaram, o bebê morreu na noite desta terça-feira, 24 de setembro, e o corpo desapareceu logo de seguida. Angústia, dor e desespero são os sentimentos que Maria Tavares tem estado a carregar nos últimos dias após a morte e o desaparecimento do corpo do pequeno Vitor Yanilson. Esta mãe conta que no passado dia 15 de julho do ano em curso, deu entrada nos serviços de urgência do Hospital Agostinho Neto, dando à luz a duas crianças prematuras. A mesma conta que a menina veio a falecer no dia seguinte, mas o menino resistiu, acabando por morrer esta terça-feira, dois meses depois. Segundo relata, o corpo do menino está desaparecido até agora no Hospital Agostinho Neto. N perde mininu prematuru Es toma nha fidju N ka odja primeru dia pa es me poi na nkubador Pamodi era monti prematuru Dispôs es é jémiu matxu fémia Fémia móre N odja korpu nu intera Matxu móre nu odja kel dia ki móre Ami nu ka odja mininu Nu poi mininu pa nu intera Bai pa ospital sen karega mininu N txiga di odja mininu Ma nu bai es anu é so pa i otu dia pa nu bai toma i kel otu dia ki é 25 pa nu bai pa nu bai toma i papel di di interu tudu kantu ki nu bai pa i toma mininu ka ten mininu ami N kre nha fidju pa intera dignu el é jemiu ka bai djuntu ku se irma gosi N ka ta sabe undi ki nha fidju sta pa N intera pa ver si N intera kiridu. O pai conta que na manhã de quarta-feira, 25 de setembro, foi ao cemitério de São Felipe, na cidade da Praia, tratar dos assuntos para a cerimônia fúnebre. No entanto, foi informado que a criança já tinha sido dado à terra por funcionários do Hospital Agostinho Neto. Prinsípiu, N kre korpu di kriansa móre. I dia ki móre, es txoma-nu, nu ti txiga, nu é kriansa mé móre. Otu dia sédu, ma trata tudu asuntu di óbitu, ba faze papel di óbitu. Kantu ma da kazinha, korpu ka ten. N kontinua ta trata asuntu, mi N kanbra, mi N faze tudu kes dukumentu. N bai la Son Flipi, N ba ntrega gentis, fla, Nau, ma korpu ka sta, pamodi ma bai uns rapaz la ki bai pa ba pidi korpu, pa ba dizintera kes. Agó bai uns rapás pa ba pidi korpu pa dizintera la la na simitéru. Kel é ki país ki nu sa ta vive nel? Kel é pai ki papia. Nhos sa ta obi? Kel é ka Alex ki papia. É pai ki papia. Bai un rapás, bai uns rapás ba pidi korpu di mininu ki es es intera. Agó mo kel algen ta pidi korpu interadu? Xa-m fla nhos un koiza li, kuza stranhu sta na Kabu Verdi. Ami kel é ka país ki N ta kre bai. É tristi i lamentável. Eli, kel-li, kel-li N ka sabe nen mo ki N ta papia. Xa-m poi live pa N ka ben da-m dor di kabésa, ok? Nu odja. Nteraba. Ago es tene dúvida ma korpu bai djuntu ku kes réstu mortais. Agora, modi ki algen ta ba pidi korpu pa dizinteradu, korpu di mininu ta bai djuntu ku réstu mortais? Nhos risponde-m, djentis, djentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m kel-li é na ki kategoria ki bu ta klasifika un país ki morti Ami keli, ami keli nen ka ta ser mo ki nta, keli bu ka ta sabi nen mo ku ta expressa. Ke, ke, keli é un koisa ki bu ka ta sabi nen na u, ami keli nka sa nte, keli ka ten ningen ki ta, bu ka ta konsigi nen sabi kuzê ki ta pasau pa kabesa pa bu papia. Algen ta ba pidi pa dizinteradu korpu, korpu di mininu, es ta atxa puma bai djuntu ku kel korpu dizinteradu. E, abo ki ta ba, ami ke, djentis, ami ki nin ka kre papia no, N ka kre papia, xa-m, xa-m kontinua. N kre korpu di nha kriansa. fladu pa N tra-l dignu, pa nu ten se kóba, ki óki N kuza ta konsola-nu primeru ku se kóba. A pergunta que fica é, Onde é que está o corpo do pequeno Vítor? Indi. Na undi ki sta korpu di mininu? Di pequeno Vítor. Na undi ki sta korpu di mininu? Nhos risponde-m. Na, oh, Wilson Semedo, bo ninguém ka sa ntende história, bo nu sta li sini tudo no ar. Ano nu sta e, e, Xa-m xa-m papia un poku di kel di ti li sini kanta poi otu parti inda ki é más gravi. Mudjer ba ospital, pari dos mininu, ma mininu nase prematuru, jémiu. Un minininha i un rapazinhu. So ki minininha móre na mumentu. Minininha dadu korpu, mai ba ntera. Agora mininu fika na hospital komu é prematuru. Ago dia 24 mininu mori, es txoma família, família bai ba odja mininu. Mininu odja minina odja família mininu 24, 25 es ba pidi korpu pa es ba ntera mininu, mininu ka ten korpu. Hospital fla ki es ki ntera mininu sen pai ku mai sabi. Agora nhos odja, sen pai ku mai sabe. Agora, kuzê ki ta fazedu? Nton, pai fla, nton, es kre korpu di mininu si kre ser nteradu. Es ba, e ba pa simitériu na Son Filipi pa ba dizintera mininu pa toma korpu di mininu. Ma kantu e txiga na simitériu pa el toma korpu di mininu, ó nha jenti, N ta torna ripitil gosi li, nhos para li. Kantu e ba toma korpu na ospital, na, na ospital não, lá na simitério, es fla-l ki korpu di mininu ka sta la. Agora, mo ki korpu di mininu ka sta la, sabendo ki mininu enteradu, 24 ki mininu morre, es ba toma 25. Na undi korpu di mininu? Es fla si, não, nton tanbe ben uns rapaz ki ben toma un, ben pidi korpu. Talvês korpu di mininu bai djuntu ku restu mortais di kel otu. Ami kel-li, ami N ka sabia si na simitériu bu ta ba pidi korpu di algen ki sta nteradu. Ami ke, kel-li ki país ki nu sa ta vive? É un país, kel-li ki, kel-li ki mundu? Djentis, kel-li é ki mundu ki nu sa ta vive? É ti li ki é notísia, ma N sa spera N ten pa nhos más pa frenti pa nhos obi stória go di tia ki bai go, ki ba konta go di mo ku pé sapadu ku kuza ki e fla nen ka ta konsigi splika. Nton, na undi responsabilidadi sta? Kenha ki é responsável di situason? É Hospital Agostinho Neto. Si kel-la é na Mérka, kel ekipa interu ta para kadia, ta fazedu un invistigason i família ta ser indemnizadu montanha di dinheru. Kabu Verdi é un país di disgrasia. Kabu Verdi é un país ki ka ten piedadi nen ku morti. Nhos sabe ki ki koba di algen, algen na kanbra, Algen na Fransa fla-m ki e ba kunpra kobra di se mai. Es fla-l kuma kobra ka sta bendedu, ma si e da mas un xis dinheru es ta bendedu kobra. Ti kobra di di bu di bu mortu bu ta rabendedu el. Bu ta bendedu, ka bu ta rabendedu. Kel-li se na Kabu Verdi, se na el, kel-li se na Mérka. Nhos obi, nhos obi, nhos para un pô li si. Kel-li se na Mérka, se na Mérka. Kel ospital la ta fitxadu. Pamodi korpu ten ki parse. Algen pode móre, ma korpu. Gentis, nhos obi kel ómi li ta pâpia dipôs otu bês. Nhos obi. De São Filipe, na cidade da Praia, tratar dos assuntos para a cerimónia Nhos obi kel ómi li ta pâpia, ki é otu No párti. entanto, foi informado que a criança já tinha sido dado à terra por funcionários do Hospital Agostinho Neto. Agora, mo ki funsionáriu di Hospital Agostinho Neto ta manda, ta, ta ntera mininu? Nho, gentis. Gentis, nho, no, no, nhos responde li. Mo ki hospital Agostinho Neto, funsionáriu ta manda ntera mininu? Nton, ka ten diretor, ka ten, abo kel-li é kenha ki é kes funsionáriu? Na, ten kuza, gentis, nhos obi, algu ka sta dretu. Sa ta bendedu órgons di mininu? Sta algun máfia a volta di kel-li? Sima Maria, kel ki sta li na Mérka, Maria Lopes, nos Maria, ki fla pamodi na ospital es ta troka nomi di mininu, Ta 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 rijistadu nomi di otu algen pa mininu sai fora di país, trafiku di mininu. Kel koisa fika kaladu, ma kela nu dexa pa la. Ago keli nau, keli goi na korpu di mininu na ospital ki mai odja, ki tudu algen sabe ki sa na ke o ke dias li. Modi ki é pusível? Na undi Ministériu di Saúdi? Na undi Pulísia Judisiária? Na undi investigason? Abo keli é un koisa gravisíssimu i nu ami ami es me manda-m el através di nha live oji pamodi algen ta kunfia na mi. El fla-m, Alex, no, mi N sabe ki abo bu ta da notísia, es notísia li ta kóre tudu kabuverdianu. Signifika ki N tene más nómi ki RTC, más di ki tilivizons di Kabu Verdi. Algen ta sisti nhas notísia más kredível di ki un kalker un des, purki jornalistas ka pode papia tudu koisa. I é Record ki da, Record sta faze bon trabadju, thank you Record pa es informason ki N sta transmiti. Agora nu N odja, nu N obi notísia, nu N obi notísia. Prinsípiu, N kre korpu di kriansa Mo i dia ki Morris txoma-nu nu bai ti txiga Nu bai kriansa mé móre Otu dia sédu ma trata tudu asuntu di óbitu Ba faze pa velóriu Kantu ma el kazinha korpu ka ten N kontinua ta trata asuntu Mi N kanbra mi N faze tudu kes dukumentu N bai la Son Flipi N ba ntrega gentis fla nau Ma korpu ka sta Pamodi ma bai uns rapaz la ki bai pa ba pidi korpu. Pa ba dizintera ki es dizinteraba. Ago es tene dúvida ma korpu bai djuntu ku kes restu mortais. Dja nhos odja? Ago mo ki bai uns rapaz. Ba, primeiro di tudu, hospital di Praia i, i funsionáriu di hospital di Praia ka ten autoridadi di kel-la é ka ses konpetênsia di manda ntera mininu. Kel-la é un krimi. Abo modi ke bo bu ta ntera un fidju ke ka di bo? Abo kel é ka bu ária. Hospital é pa kuida di, di nascimentu di mininu, é ka pa intera mininu ki ta. Pur isu ki ora ki un algen móre na hospital, ta ntregadu família, família ta ba trata asuntus di interu di mininu. Kabu Verdi, nton tene tráfiku di mininu, di órgons di mininu. Kabu Verdi nton tene un prubléma ki sta ki, ki, ki sta ta kubridu. Maria dja papiá kel koisa li muitu ténpu. Es situason li non di primeiro-ministru, non di presidenti da repúblika, pamodi kel é un koisa di Stadu, é un koisa nasional, é un xoki. Kual é razon di ospital ta manda ntera mininu sen autorizason di pais? Sen konhisimentu, sen autorizason nau, sen konhisimentu di pais. I korpu ka ten. Na undi ki korpu dja kanba. Es koizas li e ta dexa muita dúvidas na relasionamentu di kredibilidadi di ospitais na Kabu Verdi. Imajina, kel-la kontese na ospital ki é ospital mais apedrejadu di Kabu Verdi, ki é Ospital Agostinho Neto. Nhos imajina un asuntu. Signifika ki sa ta bendedu órgons di mininu ô tráfiku di mininu mortu? Nhos sabe pamodi ten un kumérsiu pur ditrás di kel-li? Kual é razon? Agora nu ata odja, nu obi es kuza li. Ami N dexa pergunta, será? Ok, nu nu odja. Bo fla, No, mi N kre korpu di nha kriansa, ki pa N tera-l dignu mó se irma. Para, para. I dispos algen ta ba toma korpu, ta ba pidi korpu na, na, jenti, ami keli tudu bes ki mi N li si li N ta tranka, ma N ta ben distranka gosi li. N ta ben poi nhos parti mas inpurtanti. Ago modi ki algen ta pidi korpu? Bai uns, uns rapaz, e fla, e fladu ki bai uns rapaz ba pidi korpu. Pamó será ki korpu di mininu bai djuntu ku kes restus mortais? Abo nen mortu na Kabu Verdi gosi di ka sa ta ka ten kontrolu. Nhos imajina kel é korpu, nton é sa mo kokaína, é sa mo tráfiku. Ok, nu ata odja. Tene kaxon tudu kunpradu pa N tra-l dignu, pa nu ten se koba, ki ó ki kuza ta konsola-nu primeru ku se koba. A pergunta que fica é, onde é que está o corpo do pequeno Vítor? Indignados, estes familiares apelam por justiça. Di banda 3 i un kuartu si es txoma-nu, es txoma família, pai, nu ka staba, mi ku nha prima ki staba, nu ba entra, es papia ku nos, dipôs el fla-m únika kuza ma ma ómi sabe, kel ómi ki bai ntera kel sapada ku pé, mi nen ka sabe, kel-li é un kuza dolorozu, mi nen. Ba ba ntera a para ku pé. Nha gente. Nhos obi li, koiza ka sta dretu. Koiza ka sta dretu. Ma nu dexa mudjer li ti ka papia, ok? Si ki nu kre, é kela ki nu kre. Nu ta pidi ma nu kre korpu. Si kre li un anu o dos anu korpu pa nu oja si realmenti la ki sta me djuntu ku kes pe ku kes mo ku a parra ki fladu ma sta la. Kela ki nu kre. Um caso que, segundo os familiares, já é de conhecimento da Polícia Judiciária. Tentamos entrar em contacto com o Hospital Universitário Agostinho Neto, porém não obtivemos nenhuma resposta até o fecho desta reportagem, pelo que aguardamos por uma reação. Agora xa-m papia. Hospital debe labantadu un prusesu, família labanta un prusesu kontra hospital. Hospital Agostinho Neto debe ser levantadu un prusesu. Nhos faze es vídeo li txiga na família. Nhos faze es vídeo li txiga na família. N ta pidi nhos más un bês, nhos faze es vídeo li txiga na família. Purki N sabe kuzê ki N sa ta fala. Algen ki manda-m vídeo é Carlos, ki ta sta sénpri ta faze live, e pidi-m komu N ten vós na Facebook. A minha voz é ka voz di disparatu ku leviandadi. Nton, dja N resebe es mensajen, N kre manda es li pa família. E Hospital Agostinho Neto e ten ki ser levantadu un prusesu pur kauza di responsabilidadi di hospital. Ago, kuantu a funsionárius di hospital, kel é hospital ki ta ba faze ses inkéritu dentru di hospital, kual, na undi mininu sta, kual é razon, kenha é funsionáriu, kenha tanben ki ntera mininu. Kenha ki, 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 ki manda ntera mininu? Kenha ki ntera mininu la na, la na kau, la na, la na, la na simitériu, ki é Kanbra Munisipal ki é risponsável di algen ki ta ntera mininu? Purki kel algen ki ntera mininu ten ki sabedu se nomi. Kanbra ten tudu ses funsionáriu ki ta sta la. Kanbra ta faze un parti la sina, purki kulpa é ka di Kanbra. Kulpa é ka di kanbra, ma kanbra ta sta involvedu, purka ki ta ningen ka ta pode ba ntera mi algen. Abo, abo, abo ten koberu, koberu é un profison, el é responsável, el é, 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 é ka kulpadu, ki a el é foi un di, el é foi se servisu. Agora, Hospital Agostinho Neto, kes funsionárius ki manda ntera, kenha ki ntera? Ki da ordi. Ago kenha ki intera ten ki sabe de kenha. Agora go kes rapaz ki ba pidi korpu e kenha ki é kes rapaz? Na undi ki kes korpu ki ba pididu bai? Kel é un kiston. I modi ki es ta fla será ki korpu bai djuntu ku kes otu restu mortais? I dispos se tia ta ben papia ki mininu foi interadu djuntu ku pe, ku pe, ku apara, ku monti ku. Komu é pusível isu? Como é possível? E korpu di mininu sa dezaparesidu. E kel-li kontese dia 24 li, tersa-fera, es tersa-fera li, e notísia ben sai na tilivizon, mo, es ta, es ta kubri pa dezenvolve pa ben odja. E es, es koisa li é verídiku e é atual. Hospital Agostinho Neto tem que ser, Hospital, Hospital Universitário Agostinho Neto tem que ser levantado um processo contra ele. Aquele processo é na tribunal. Família tem que ser indemnizado um quantidade de dinheiro grande, pamodi é responsável. Qual é mal que faze a família? Na undi que sta corpo? Corpo de um menino, bu ka ta produzil. Si korpu di mininu dja dizaparese, na undi, kual é razon di korpu di mininu dizaparese? Na undi ki korpu di mininu bai? Kel-li bu ta poi país en kauza di tráfiku di órgons di mininus resén-nasidu, ki é un tráfiku grandi i internasional. Kenha ki sta pur ditrás des tráfiku? Si é tráfiku. Es koisa li e ta ben da un prublema gravi i e ta poi stadu di Kabu Verdi en kauza. Purki es prublema li ten ki ser rizolvidu pa ka ripiti. Mi N ka sta kontra Kabu Verdi, mi N sa ta pensa na proteson di Kabu Verdi en termus internasional. Purki si kel-li é na Merka, e ta saíba na. I CNN, e ta saíba na Fox, e ta saíba na tudu tilivizon internasional di Fransa, di tudu kau, purki é un lei internasional kuandu ta fazedu kes kel ta ten kel prubléma li. Ah, kel prubléma li é un prubléma gravizísimu i kaba é Hospital Agostinho Neto. Kenha ki sta pur ditras di korpu di mininu? Pamodi ki korpu di mininu? Abo si bu intera un algen, bu intera un katxoru ô un gatu, bu ta bai la na kel lugar ki bu intera-l, bu ta dizintera-l. É sinplis, é ka nada di otu mundu. Korpu ta sta la, material ta sta la, é o mesma koiza. Agora, korpu dja dizaparese. Mo ki família sta? Nton, ami N ta konselha família a labanta, nen é ka pa bai Eli, koitadu é koitadu. Xa-m fla nhos un koza li. Kabu Verdi é un é un país di koitadu. Koitadu é koitadu. Imajina si kel éra fidju di Carlos Veiga. Nhos imajina si kel éra fidju di un di kes algen di Olavo Correia ô di un kalker di kes algen ki é ministru ô di Abron ô di Korpu Moli ô di Fransi un kalker di kes algen ki ten nómi ki sta na govérnu la ô diputadu. Kel-la ta kontiseba. Es situason li tanbê kontise la na Son Visenti. Mudjer Mininu sta na hospital mori ten mas di ka se kantu dia ben tilivizon mudjer ta txora korpu di mininu ka ta dadu korpu ka sabe nonde ki korpu sta ka ta dadu korpu di mininu i dja el ben ripiti na praia gosi li agora n ta fla nhos un pergunta kantu algen ki ta mori ki ka ta sabedu di korpu di koizas di modi ki fika. Nu tene prublema gravi dentru di Kabu Verdi. Mi N ka kre insinua nada, purki kual é razon di korpu dizaparese? Djentis ten ki ten un razon. Kual é razon di korpu dizaparese? Pulísia judisiária. Ami N ta atxa ki Dispôs di pulísia judisiária, família divia ranjaba un advogadu, ma sô ki na Kabu Verdi, Kabu Verdi advogadus tudu é kunpradu. Kel-li é un asuntu ki koitadu, koitadu ta móre koitadu. Pur isu ki I'm the voice of the people. Pur isu ki ami é vós di povu. Pur isu ki N ta difende koitadu. Pur isu ki N ta faze vídiu pa es. Ami N ka konxe-s. Pamodi kuzê? Modi Manika ki móre, ki tradu di pulísia sen un diminizason, sen nada. Kabu Verdi é ka país dretu. Kabu Verdi sa ta entra na un perkursu final di Kabu Verdi. Kes morti ki sa ta ten gósi li, ami peranti live mandadu notísia, un gaju ki N konxe Soares la di la di Lenkatxor dja móre. Gósi li ki mandadu notísia pa N da, má N ka ba la inda, N ka abri pa N odja ki notísia ki es manda-m. Gentis, prisizadu tomadu midida. Ami N ka sta kulpa guvérnu, purki é ka Ulisses ki é responsável di kel-la. É ka Ulisses ki sta na kel tráfiku la, N ka ta kridita. Ami N ka ta kridita pamodi é Ulisses ki sta na. Si, si ten tráfiku, si ten tráfiku, é ka, N ka ta kridita. Sta algu mariadu dentu di ospital la na Praia. Pamodi korpu ka pode dizaparese, mininu ka pode ser interadu sen konsentimentu di pai, sen prezénsa di família. Bo ka pode intera ningen sen prezénsa di família, sen prezénsa i sen autorizason. I família ta ba toma mininu, ta kunpra kaxon, ta fai tudu pa bai, ka ten korpu. Na undi ki korpu bai? Sa ta kumedu algen? Nton, N ta para pa li, gentis, N ta ben lé mas kel notísia ki es manda-m di un gaju ki móre na Kabu Verdi, gósi li, ki N konxe, ki es fla-m. N ka abri kel notísia, pabia enkuantu N ta faze live e entra, e tenta disvia-m un kuzinha. Má N krê fla nhos ki é ku muita tristeza i nhas kondulensia pa família, prinsipalmenti pa kel mai i pa kel pai ki krê ntera ses fidju djuntu pa es ten un lenbransa di ses fidju. Má kenha ki é di ospital ki toma es inisiativa di mininu ba ser nteradu pa dizaparese, nhos ten ki sabe nómi des. Kenha é es? Pamodi nhos tudu konxe, sabe di kenha ki sala di trabadju, kenha ki manda ntera, na undi mininu sta. Korpu di mininu ten ki parse. É sinplismenti. I dispos ten ki djobedu korpu di mininu pa dentu di órgons di mininu pa djobedu dentu di korpu si sta kes tudu órgons di mininu, fígadu, tudu koiza. Purki ten koizas ki N ka sta ben papia pa ka ben fika kabesa baxu. Koizas é txeu. Ten un koiza ki é txeu, N ka kre papia sen N ten informason izatu. Ma N ta fla nhos ki Prezidenti di Repúblika divia staba priokupadu nes mumentu li, el sta li na Merka, Dipôs di es vídiu li ki el odja ô informason ki el tinha, é di el antis el sai di Kabu Verdi, pamodi é dia 24, el sta li oji é 29, dipôs di 5 dia, acho ki dja tinha informason mutu antis di meu, purki kel é un stadu da nason, é responsabilidadi di stadu di Kabu Verdi. É responsabilidade di governo di Cabo Verde. É responsabilidade di hospital, un instituição ki é o Ministério di Saúde e Hospital Agostinho Neto e kes enfermeiros ki faze kel trabadju la. Porque korpu di mininu recém-nascido ka pode desaparece. N ta para pa li, tudu mundu kompartilha, nu faze es voz ser mas grandi. Obrigado nhos tudo ki assiste es live nhos compartilha ok thank you thank you um beijo pa cada um de nhos ki Deus ta ta consola kes minino ses alma é só keli ki ntem a restar pam fla thank you thank you tudo mundo compartilha es vídeo thank you.